e presupuesto. Dus unda ku bo ta yega na e nivel ku bo no ta gasta mas ku bo tin na entrada. Esei ta pa mi e direkshon unda ku nos ke yega. Atrobe e palabra ta hopi importante i mi ta kere ku den esei ami ta un persona ku tambe den e proyekshonnan ku mi ta duna mi ta konservativo, mi ta bisa mi ta hopi habrí ku nan, mi ta bisa tene parti di entrada por ehemplo nos ta konservativo awor, mi ta kere ku e por bira mas pero esaki ta lokual nos ta bisa boso nan ta apresiá ku bo ta konservativo. Nan ta preferá esei ku si bo bisa nan tende mi ta bai haña trese mion èkstra na entrada miéntras ku kisas bo no ta bai logr'é. Dus nos ta konservativo einan i nos ta bisa nan unda nos ta agresivo. Nos ta bisa nan tambe unda ku e retonan ta i kiko ta e konan ku bèrdat por bai malo pero tòg ku nos ta komprometí na logr'é. Mi ta kere na momento ku nan wak ku nos ta hasi atrobe lokual nos ta bisa òf kisas surpasá e ekspektativanan ku nos ta pone, mi ta kere esei lo duna mas e konfiansa ainda di lokual tin awor aki. Nos tin tambe e tema di atrobe di Reino, e nan tambe tin un poko ban bisa e aspekto ku nos tin ku splika i splika nos maneho i tambe ku nos ta hasi lokual nos ta bisa. I atrobe e palabra i e ehekushon di e palabra ta manera bo ta bisa algu kardinal i mi ta kere ku atrobe nos tur ta komprometí pa hasi esei tambe. O den den empresa privá nos a siña desde komienso kaba ku mayoria di bo gastunan ta gastunan ku bo no por hasi muchu kos kunele ku ta bo utilidat, bo hür etcetera. Un kaminda hopi bia ku bo por manehá ta bo empleadonan. Den gobièrnu nos sa ku gobièrnu ta konta ku un aparato astronomikamente grandi i kostoso. Kon nos ta bezig ta manehando esaki? Si, e gastunan di personal di gobièrnu, si bo wak e den e totalidat, nos a fiha un nivel di gastu máksimo di 1350 mion florin, dus un bion 350 mion florin. Anto di e suma ei, mas o ménos 750 mion florin ta gastunan relashoná ku personal. I obviamente bo no por bai baha bo gastunan si bo no atendé ku e aspekto di gastunan di mas grandi den bo aparato públiko. Dus nos ta bezig ta redusiendo e kantidat di persona den gobièrnu. Atrobe e ta un proseso fastioso, e no ta agradabel, pero e ta nesesario. Nos no por sigui den e nivel i e kantidat di persona ku nos tin aktualmente den servisio. Pero fuera di esei tin gastunan relashoná ku personanan ku ta traha den gobièrnu, por ehempel e tema di e penshun di APFA. Si bo wak den gobièrnu, Si den sector priva nos bisa cu tin hopi hende ta keha cu e weg ta halto, dus cu e gastonan total ora bo tin un persona den servicio y locual bo ta paga e persona tin un diferencia hopi grandi, den gobierno ta hopi mas grandi. Den gobierno y segun mi algun dia pasa sali un tabel tambe den corant, un persona cu ta costa mas o menos 4000 florin pa luna na salario ta kosta gobièrnu 7700 florin. Kasi dòbel. Kasi dòbel na tur e otro gastunan ku ta bin aserka. I esei ta un aspekto ku nos ta papiando ku e sindikatonan di sektor públiko, enton nos ta bisa nan ku esei no por kontinuá. Nos no por sigui paga asina hopi plaka den e penshun. Si bo wak e E ban bisa e verhouding, e komparashon entre lokual e empleado públiko ta hinka i lokual gobièrnu ta hinka den e penshun, empleado públiko ta pone un florin i gobièrnu ta hinka diesinku florin den e penshun. E ta e ta totalmente for di tur proporshon i e mester wòrdu drechá. I atrobe esei ta e kombershonnan ku nos hiba ku e empleadonan, e representantenan. di empleadonan di sektor públiko pa wak kon nos por drecha e tipo di aspektonan aki, pasobra na final di dia esei ta un komponente grandi di e gastunan di gobièrnu i nos tin ku atendé kuné. Nos ta kere ku na momento nos atendé kuné, nos no ta solamente kere, nos ta konvensí ku esei ta bon tambe pa empleado públiko. Na e momentonan aki e fondo di penshun di empleadonan públiko ban pone asina tin un debe di shen florin, anto lokual e tin den fondo ta 78 florin. Dus e tin un déficit di 22 florin struktural i lokual nos ke hasi ta drecha esei. Nos ke yega na ku e fondo ta por tin sufisiente fondo pa kubri totalmente su obligashonnan. I esei ta rekerí pa gobièrnu hasi un invershon adishonal den e fondo di penshun. E kalkulashonnan aktual ta ku e ta kosta un 154 mion florin pa hinka den e fondo di penshun i ta nesesario pa di parti di e empleado públiko e bai di akuerdo ku un kambio di e edat di penshun ku lokual e lo a kobra ku 60 aña ku e ta kobr'é na 65 aña. Awor ora ku nos hasi tur e kambionan aki atrobe e fondo di penshun ku na final di dia ta e fondo of institushon finansiero di mas grandi di nos pais, mas grandi ku kualkier banko, ta e ora den un situashon sano, totalmente sano, i e empleado públiko e ora tin un siguransa tambe ku e e fondo di penshun tin sufisiente fondo pa kubri tur e obligashonnan ku e tin ku e empleado públiko. I mi ta kere esei ta algu hopi hopi importante. Nos ta wak, por ehemplo, na Hulanda, otro paisnan rond mundo, ora ku bo fondo di penshun tin un onderdekking, ora e no tin sufisiente plaka pa por kubri su obligashonnan, lokual nan ta hasi ta kòrta den e obligashonnan, den sentido di ku un persona ku ta kobrando un penshun ta kobra ménos den e momento ei. Asta un hende ku ta kobrando e penshun kaba atrobe bo no ke yega einan. Sin embargo, si bo no drecha e fondo di penshun di AFA, esei ta desishonnan ku por wòrdu tumá i atrobe bo ke a evitá esei a todo kosto. I esei ta atrobe e diskushonnan ku nos ta hibando ku e sindikatonan. Tambe bo tin e aspekto ku na momento ku bo yega e edat di penshun máksimo den gobièrnu awor aki ta 60, e ora bo por bèrdat kobra e penshun di AFA. Pero bo no tin e AOV ainda, e AOV ta bai subi na 65 aña, bo tin ku paga prima i bo no ta haña e entrada di AOV. Atrobe esei ta un situashon ku ora ami papia ku empleadonan públiko ta bisa mi ban drecha esei. I atrobe den henter ehersisio aki nos kier drecha e fondo di penshun i nos ke drecha tambe atrobe e posishon di empleado públiko den henter e proseso aki. No solamente awo, pero tambe den futuro ora ku e baha ku penshun. Awo, nan ta komprondé den tur e diskushonnan aki ku ta pasando? Bo ta sintiendo si ku tin kompreshon ku nan ta realisá ku bo no ta un hoogelaar? Nos ta, bo sa den e, nos tin lunasnan papiando. Esei mi ta kere tòg ta un aspekto ku nos tin ku. Mi wak algun artíkulo sali komo si fuera nos tin algun dia papiando, nos tin lunasnan papiando. For di komienso di yanüari nos ta papiando ku e representantenan di empleadonan públiko, nos ta papiando ku nan riba e fondo di penshun, nos a trese diferente aktuaris, APFA, nos tin Keesen Aktuaris ku ta un aktuaris di. Di Kòrsou, pero ta un persona ku un di e donnan ku e tin ta ku e ta un persona hopi inteligente, pero e por splika tambe e tema di un penshun den un sistema hopi simpel, un manera ku hendenan ta komprondé. I esei ta algu hopi importante den un tema asina kompliká manera e tema di penshun. Dus huntu ku meneer Keesen, señor Keesen, tambe ku e aktuaris di APFA, Nos a hasi diferente kalkulashonnan i nos a duna diferente presentashonnan pa asina nos por komprondé e materia, pero tambe diferente otro presentashonnan pa nos papia riba e tema finansiero i tambe kon nos ta yega unda nos ta awe. I un di e temanan ku nos ta splika ta un aspekto di e kresementu di debe. E nivel di kresementu di debe ku ban bisa nos tin te ku 2013 i nos ta spurbi trese un kambio den 2014, tin di aber ku e echo ku gobièrnu tin ménos entrada dor di e krísis ekonómiko, dor di ku kosto di bida tabata histórikamente abou den e periodo 2009 pa 2013, entre otro pa motibu di desishonnan ku gobièrnu mes a tuma. Pero tambe e tin di aber ku e echo ku gastunan a subi. I un di e motibunan ku gastunan a subi, i mi no ta bisa ku esei ta tur kos, pero esaki ta un aspekto importante si, ta ku kasi e ta inkreibel, pero na momento ku krisis finansiero ekonómiko afektá mundu henter i Aruba en partikular, nèt e momento ei e sindikatonan a kuminsá haña oumento di sueldo, aña 2008. 2008 ta nèt e momento ku a bin tur e huelganan etcetera i nan a kuminsá haña e oumento den nan sueldo. Dus, pero nèt 2008 ta e aña ku e krisis finansiero ekonómiko a afektá mundu henter i despues 2009, 2010 Aruba en partikular. Na 2008 nan haña un oumento den salario, 2009 un oumento pafó di salario. 2010 nan no haña un aumento, pero 2011 nan haña aumento paden i pafó, 2012 paden i pafó di salario, 2013 paden i pafó di salario. I nos ta bisa e ora ei ku atrobe nos no por kulpa tur kos na empleado públiko, ta un desishon ku gobièrnu a hasi pa invertí den nos ekonomia dor di entre otro perkurá pa e poder di kompra di e siudadanonan mehorá, pero partikularmente tambe esnan den sektor públiko. I bèrdat nan haña kompensashon, bo a pone kompleto pa e periodo ku nan no a haña e indeksering i inhaalmanoeuvre. Pero atrobe awor aki gobièrnu ta den un situashon finansiero pretá i nos ta pidi tambe e representantenan di sektor públiko pa Tambe duna gobierno e espacio awor aki pa por drecha e finanzas publico. Dus mi ta kere cu ban bisa e e pa hendenan compronde y sigur e tambe e sindicatonan e no ta sosode di un dia pa otro pero cu diferente conversacion bo ta bo ta wak toch cu e e mensahe ta yega. Mester bisa si ku ora bo tende di nan banda nan ta bisa semper gobièrnu usa esei komo un motibu pa no duna oumento. Di otro banda mi ta bisa ku ya gobièrnu tabata den e posishon ei pa kuatro aña largu i a duna. Dus mi ta kere ku tòg nan tin ku tene kuenta ku esei den e diskushonnan ku nos ta hiba awor aki. Televidentenan esaki ta Mesa Rondó papiando riba nos finansa públiko i nos invitado ta Juan David Eroskin, nos Minister di Finansas. Asina nos bin bèk nos lo sigui trata na ilustrá mas hopi ku ta posibel kiko ta henter e desaroyonan ku ta tumando lugá riba finansa públiko.